Lifandi Guð, takk fyrir íslenska vorið og sumarið sem óðum þokast nær, fyrir fuglarsöng dags og nætur, ilm af nýsleiknu grasi og gróðuskúr, fyrir frí frá vinnu og fyrir samveru með fjölskyldu, fyrir náttúruna sem umlykur okkur með krafti sínum og óumræðilegri fegurð, fyrir göngu hjól og reiðtúra, fyrir grillar, pilsur og börn með graskrængu í fötum. Fyrir úlingana með orkudrykkina og snapptjattið sem spretta fram úr hýði sínu og sjá til sólar. Fyrir gamla fólki sem getur loks gengið óstuttum auðargötur og til sér á bekki, andað að sér sumrinu og ylja sér við geisla sólar og minninga. Umfram allt, drottinn, þökkum við þér fyrir sumarið sem þú hefur boðið okkar að meðtaka allan ársins hring, sumar upprisunnar, þar sem vonin er alltaf til staðar, líka þegar við erum veik, hrædd, sorgmædd og buguð, en sjáum glitta í páskasól á bak við ský. Og svo dregur frá því af því að þannig er lífið góði Guð, þökk sé þér, að engin þjáning er endalaus, að sumarið þitt, lífið með þér, er sterkara en óttin, græðgin og skeytingaleysið. Við þökkum þér fyrir allar manneskjur sem feta þinn veg og kenn okkur sem erum þeim samferða að lifa fallega og fara fallega með lífið. Taka því sem gjöf og ávaxta það öðrum til blessunar og þér til dýrðar. Við þökkum fyrir allt hugsjónafólk sem gefst aldrei upp þótt móti blási. Fólk sem finnur nýja leiðir til að hjálpa öðrum. Fólk sem hefur alltaf trú á manneskjunni og getu hennar til að vera heilbrigð, gefandi og sátt. Hjálpa okkur góði Guð til að byggja upp réttlátt samfélagi í þessu landi þar sem velferð manneskjunnar, heilsa hennar og andleg líðan er sett í forgrunn. Þar sem börnum er sinnt af natni, á þau er hlustað og við þau talað. Þar sem hælisleitendur eiga skjól og að þeim hlúð. Þar sem konur og karlar eru jöfn í orði sem á borði. Þar sem kynbundin mismunun er ekki liðin, ofbeldi eða áreitni. Gefðu okkur drottinn augu þín að við sjáum hvert annað í birtu kærleika og miskunnsemi. Amen. Við þökkum þessa stund og felum alla bænir í bæninni sem þú kenndir okkur og segjum, Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verði þeim vilji, svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vor daglegt brauð og fyrirgef oss vora skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðinn að eilífu. Amen. Kristur, lát kirkju þína hringja helgi og frið inn í hjarta mitt. Amen.